Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol yn aelodau, yn ymwelwyr, yn gyfeillion sy'n troi mewn yn aml â ni. Mae'n hyfryd i weld chi a phawb sydd yn ymuno hefyd dros YouTube. It's lovely to see you all on this glorious morning. Members, friends, visitors, and those who regularly join us on Facebook and YouTube. And we join together now to sing our opening hymn on this Sulgwyn, the Pentecost Sunday, of course, when we remember the birth of the early church and the sending of the Holy Spirit. And we sing together the opening hymn 584, Ysbryd byw y deffroadau, disgyn yn dy nerth i lawr, rwyga'r awyr a'th daranau, crea'r cyffroadau mawr. Chwyth drachefn y gwyntoedd cryfion, ddeffry'r meirw yn y glyn. Dyro anadliadau bywyd yn y lladdedigion hyn. 5, 8, 4. Wedi ei chanu ond a gwae. Felly, ar ddydd y Pentecost, dau ddarlleniad ar eich cyfer chi. We have two readings this morning. The first, of course, the familiar narrative of the day of Pentecost from the book of Acts, chapter 2. And if you're following in your English Bibles in the pews, we're on page 1108. 1108 of the English Bibles. That's the second chapter of Acts. And then we turn to John's Gospel for the second reading. Felly, Actau, yr ail bennod o lyfr Actau'r Apostolion. Dyfodiad yr Ysbryd Glân. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Ac yn sydyn, fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhuthro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dân yn ymrannu ac yn eistedd, un ar bob un ohonynt. A llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. A dechreusant lefaru a thafodau dieithr fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem Iddewon, pobl dduwiol o bob cenedl dan y nef. Ac wrth glywed y sŵn hwn fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac yr oeddent wedi drysu'n lân am fod pob un ohonynt yn eu clywed hwy yn siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddent yn synnu ac yn rhyfeddu ac yn dweud, onid Galileaid yw'r rhain oll sy'n llefaru? A sut yr ydym ni yn eu clywed, pob yr un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid a thrigolion Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Phamphylia, a'r Aifft a pharthau Libya tua Cyrene, a'r ymwelwyr o Rufain yn Iddewon a Phroselytiaid, Cretiaid ac Arabiaid. Yr ydym yn eu clywed hwy yn llefaru yn eu hieithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Yr oedd pawb yn synnu mewn penbleth, gan ddweud y naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Ond yr oedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi y maent. And then from John's Gospel, again, if you're following in the English Bibles, John's Gospel, chapter 3, and verses 1 to 8, and we're on page 1081, 1081 of the English Bibles. Yr oedd dyn o blith y Phariseaid o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon, daeth hwn at Iesu liw nos a dweud wrtho, Rabbi, fe wyddom i ti ddod atom yn athro oddi wrth Dduw. Ni allai neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n ei gwneud, oni bai fod Duw gydag ef. Atebodd Iesu ef, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yntau'n hen? A yw'n bosibl tybed i rywun fynd i mewn i groth ei fam eilwaith a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd, cnawd yw. A'r hyn sydd wedi eni o'r ysbryd, ysbryd yw. Paid â rhyfeddu i mi ddweud wrthyt y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd, y mae'r gwynt yn chwythu lle y myn. Ac yr wyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble y mae'n dod nac i ble y mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe ganwn ni ymhellach gyda'n gilydd. We sing our second hymn together, number 596, 596. O disgyn ysbryd glân o'r nefoedd wen i lawr, i gynnau'r dwyfol dân yn ein calonnau nawr. 596. Oh, Ia, geiriau hyfryd J.J. Williams, Treforys. So, i'n dyfynnu yn aml, dwi'n hoff iawn o'r ddelwedd yna, aroglau meysydd Duw fydd ar ein gwisgoedd ni. Hyfryd iawn, hyfryd iawn. Felly, cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Let us all pray. Bywiol Dduw wrth i ni ddathlu heddiw dy rodd o'th ysbryd glân a'r ffordd yr anadlaist obaith newydd a ffydd newydd a bywyd newydd i mewn i'th ddisgyblion gynt. Ein gweddi daer yn awr yw ar i ti anfon yr ysbryd o'r newydd i'n bywiocáu ni fel dy bobl unwaith eto. O anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân o dyed ef i lawr. Mighty God, on this day of Pentecost, we remember with awe and with wonder that great outpouring of the Holy Spirit which transformed the lives of the apostles in the early church, and it still transforms the lives of us today. I ni'n cofio yn arbennig am yr hyder a'r grym a feddiannodd y disgyblion gynt. Hynny pan ddaeth yr ysbryd glân arnyn nhw. Ac ar y Sulgwyn hwn, fel y Sulgwyn cyntaf hwnnw, ein gweddi yw ar i ti ein hadnewyddu ni, ein hadnewyddu a'n bywhau ni trwy dy ysbryd i. I'n glanhau a'n cryfhau ni, i'n goleuo ni yn dy ffyrdd di. A hynny fel unigolion ac fel eglwys sy'n cyfarfod yn y lle hwn hefyd. And as we pray for your church in this place today, for our work and our witness as a family of faith at Eglwys Gymraeg Canol Llundain, we also pray for your church worldwide. Cymhwysa hi nawr gyda nerth dy ysbryd glân di, i gyflawni'r weinidogaeth rasol yr wyt wedi ymddiried iddi. Gloywa ei haddoliad hi, dyfnha ei ffydd hi, a meddianna hi a'th gariad, fel y daw cyffro newydd a bywyd newydd i mewn i'th eglwys di ar y ddaear. Bendithia hi a'i holl lafur hi yn y byd sydd mor doredig ac mor gymaint o angen am dywalltiad o'th ysbryd yn y dyddiau sydd ohoni. You came through your Spirit on that first Pentecost, and life was never the same again. And we pray for you to come to us again, Lord. Come to us anew. Come to us and light new fire in our hearts, as it were. New energy in our lives and new life in our souls. Transform us and move us from our anxieties, the anxieties which come to meet each and every one of us, our fears and our doubts. Transform these things, fill us with new hope and confidence and faith on this day and every day of our lives as well. We thank you for the guidance of the Holy Spirit in our lives. The guidance which is given to all those who seek the Spirit in truth. And we praise you for the Spirit which comes to challenge us at times. It's a very challenging spirit. Gives us new insight into your will for us, the Scriptures, and releases us and frees us from the shackles and the bonds of this world, this earthly existence. Ac uwchlaw pob dim, O Arglwydd, fel ym mhob oedfa, i ni'n diolch i ti am dy fab Iesu Grist, ein ffrind a'n gwaredwr, a'r hwn sydd yn sefyll wrth ein hochr ni ac wrth ein plaid ni ym mhob dim. A'r hwn sydd wedi anfon ei lân ysbryd fel y ddiddanu ddwyfol hynny i'n cynorthwyo ni ac i'n cynnal ni ar hyd daith bywyd. Be with us during our service this morning and be with all those who are in our thoughts and prayers today. We think of our fellow members here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain and other churches, other friends now who we know are in hospital. Those who would be with us were it not for ill health and other circumstances. And we pray also for your blessing on today's Gymanfa Ganu at Dewin, when we'll join together to sing praises to your name on this Pentecost Sunday. May everything now, on this day and every day, everything that is done and said and sung, to be to your glory and the furtherance of your kingdom here on earth. Gwrando arnom nawr yn dy drugaredd a ragora ar ein deisyfiadau wrth i ni gyflwyno'r cyfan oll ynghyd ag ymbil am faddeuant am ein hamal amal troseddau i'th erbyn di ac yn erbyn d'ysbryd glân di yn aml. A mae'n bod yn gofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun. Amen. Ein Tad, yr wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Ded dy deyrnas, wneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Rhoi i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, Eithr gwared ni rhag ddrwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesau. Wel, croeso cynnes i bawb i'n hoedfa o bell ac agos. A very warm welcome to you all to our service, to everyone present and also joining us on the web. And it's especially lovely to see Lily and Eleanor here this morning as well. Diolchwn i'n gweinidog am ei arweiniad a ni'n disgwyl yn eiddgar am wrando ar ei genadwri ni'r bore yma. A diolch yn fawr hefyd i Mike am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. Ni fydd oedfa hwyrol 'ma heno gan y bydd cymanfa ganu eglwysi Presbyteraidd Llundain yng Nghapel Dewin am 5:30, a gyda Will yn arwain. So there'll be no evening service here tonight. as there is a Presbyterian Church's Gymanfa Ganu in Tywyn at 5:30 with Will conducting. Ond rwy'n siŵr bod nifer ohonyn ni eisiau bod yno i gefnogi Will sy'n mor weithgar yn yr eglwys hon. Bydd oedfa canol wythnos dydd Mercher am hanner dydd gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. Sul nesaf bydd Rob wrth y llyw yn oedfa'r bore a'r nos fel arfer gyda chylch trafod Beiblaidd am hanner awr di pedwar. Cofiwch am ymweliad Cymdeithas Pnawn Sadwrn a Chaergaint ar Fehefin y cyntaf. Do remember the Saturday Afternoon Society's outing to Canterbury on June the 1st. As Rob explained last week, it's now a more structured outing with the opportunity to have a tour of the cathedral after lunch together. Of course, there's also the freedom to do what you choose. Croeso i bawb. Felly, rhowch eich enwau ar y rhestr yn y lobby os gwelwch yn dda. Please put your names on the list in the lobby if you can join us. Cofiwch ddod lawr i gael te neu goffi a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Dydd Sul diwetha, fe wnaethon ni gasgliad tuag at achos Cymorth Cristnogol, gan roi arian parod yn amlennu'r elusen. Os nad ydych chi wedi cael cyfle i gyfrannu ac yn dymuno gwneud hynny, mae amlennu Cymorth Cristnogol ar gael yn y lobby. Ac mae Patrick yn barod am eich cyfraniadau. It's not too late to contribute to Christian Aid if you'd like to do so. There are envelopes in the lobby. We collected last Sunday and we're also putting money in if you wish this Sunday. It's not too late. Ac yn nawr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ein rhoddion a ddygwn i ti, Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'th stôr. Yn llawen y gwnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Da iawn. Nath Ann croesawu Lily and Eleanor. Now, all the ladies look lovely this morning, but two look particularly lovely. Lily and Eleanor, and I think one has had her first haircut this week, and the other one has had their second haircut this week. So, looking lovely this morning. Hyfryd i weld chi. And perhaps next time, Duw cariad yw. Yeah, practicing. Yeah, da iawn. Da iawn. Felly fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr emyn nesaf, 592, 592, 592. Ysbryd glân, golomen nef, gwrando'n rasol ar ein llef. Aethom yn wywedig iawn, disgyn yn dy ddwyfol ddawn. 592. Nes i ddarllen y naratif ar ddechrau'r oedfa, y Pentecost, y Sulgwyn cyntaf hwnnw. And then we took a chronological step, little step backwards, as it were, with the reading from John, Jesus meeting Nicodemus. Ac un o'r adnodau cyfarwydd yn yr hanesyn bach hwnnw yw'r adnod hwn. A mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac yr wyt yn clywed ei sŵn, ac ni wyddost o ble mae'n dod, nac i ble mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi eni o'r ysbryd. The wind blows where it wishes, and you hear its sound, but you do not know where it comes from or where it goes. So it is with everyone who is born of the Spirit. And on this Pentecost Sunday, as I say, a Sulgwyn, when we celebrate the gift of the Holy Spirit and the church and the birth of the church of Jesus Christ on earth as we know it, I'd like to invite you to consider for a short while this morning the parallel which Jesus himself draws between the wind and the Holy Spirit. The wind and the Holy Spirit. Mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd. I ni'r Cymry Cymraeg daw geiriau Y pryddest enwog Kitchener Davies i'n meddwl, siwr o fod sŵn y gwynt sy'n chwythu. Chi'n cofio'r gerdd y bryddest enwog honno? Now, unfortunately, I'm no Greek or Hebrew scholar. I did go on a course a few years ago for basic conversational Greek. But as far as New Testament Greek is concerned, I'm afraid I'll have to leave that to the more academically minded. But I believe I am correct in saying, I know this much at least, that in both Hebrew and Greek, the exact same word is used for spirit and wind. Rhuach yn yr Hebraeg yn golygu gwynt ac ysbryd, a pneuma yn y Groeg yn golygu gwynt ac ysbryd. A ddau air, yr un peth. So when Jesus says, "The wind blows where it wishes," and the very same word would have been used if he had meant to say, "The Spirit blows where it wishes," there was no doubt, in my mind at least, that he intended a parallel between the Spirit and the wind. The Spirit, the Holy Spirit, the Spirit of God and the wind. Ac i ni'n cael yn dysgu, ond i ni trwy air Duw, bod yr Ysbryd Glân yn gweithio ym mywydau pobl ac yn ei gwneud nhw'n bobl neu'n greaduriaid newydd. 'Na'r peth. And until God's Spirit enters the hearts and the lives of people, they can't really understand or discern the things of God properly. For the simple reason that the divine truths of God are spiritual, aren't they? And they are to be understood spiritually, not in a worldly sense. Without the Holy Spirit, we are totally and utterly worldly and carnal. And we don't have the means or the ability to understand and appreciate the deep things of God. Mae'r Ysbryd yn creu plant newydd i Dduw. Ac fel pobl wedi ein geni o'r newydd, fel plant i Dduw, yn ein cyflwr newydd, yn ein bywyd newydd yng Nghrist, i ni'n gallu dechrau o leia ceisio dirnad a deall. Dewn ni byth i ddeall y cyfan wrth reswm, mae'n tu hwnt i ni. Ond gallwn ni geisio dechrau deall a dirnad pethau ysbrydol, ond nid cyn hynny. Mae'n amhosib. And today, of all days, as we remember that great outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost, let's not venture even to mention the name of the Holy Spirit without the due honor and respect that it deserves. As an equal in both power and eternity to God the Father and God the Son and God the Holy Spirit, y tri yn un a'r un yn dri. Two considerations for you this morning. Now, I just confirmed my belief in the Trinity, and perhaps I should have had three headings, as I usually do, but only two. Only two headings for you this morning. Firstly, to consider in what sense the Holy Spirit is compared to the wind. How is the Holy Spirit compared to the wind? And secondly, the similarity or the parallel between the effects of the Holy Spirit and the effects of the wind. A gyda chymorth yr Ysbryd Glân, yndyfe? Gyda chymorth yr Ysbryd Glân ei hun y bore yma, fe geisiaf, o leiaf, gwnaf cyfiawnder ar pwnc dan sylw. Felly, yn gyntaf, ym mha ffordd y gellid cymharu'r Ysbryd Glân gyda'r gwynt? God's Spirit, it's compared with many things in the scriptures, to many things. Dew, remember in the Old Testament, dew, fire, oil, water. But Jesus uses the metaphor of wind. And one of the first thoughts that comes to my mind, at least is mystery. Mystery. You remember from the reading from John, Nicodemus, in effect, says, "I can't understand it. It's beyond me." He was one of the most learned rabbis in Israel at the time. "I can't understand, how can it possibly be a person born again when he's old, created anew, and that from, from an invisible source. Sut mae hynny'n gallu bod, gwedwch? Mae tu hwnt i ddirnadaeth dyn, tu hwnt i ni. And at once, Jesus directed Nicodemus' attention to the wind. That's what he said. Which, although, of course, mysterious in its origin, where does the wind come from? It's nonetheless real and functional, isn't it? Mysterious, but real and functional. You can't tell where the wind comes from. You might know that, yes, it blows from the north or from the west, but what specific place, from what specific place does that wind start on its journey? Ac i ble mae'n mynd wedyn? Where's it going? The different motions of the air and of the wind, they remain a mystery even to meteorologists. It must be a mystery or they wouldn't get the weather forecast so drastically wrong. They'll say one thing in the morning is totally different in the afternoon. Ac mae gwaith a symudiadau'r Ysbryd Glân yr un mor ryfeddol a chyfriniol yn dyw e i ni. Yn ei natur hefyd. The person and the work of the Holy Spirit, they aren't supposed to be comprehended by the minds of us, men and women, humans. The Spirit speaks to one person, yes, but perhaps another can't hear its voice. Why? Why is that? The wind blows where it wishes. And so it is with the Spirit of God, because all the true operations and workings of the Spirit of God are carried out in no sense whatsoever by us as humans, but always by God and by His will and His intention. Mae'r diwygwyr, hyd yn oed y diwygwyr crefyddol mwyaf didwyll a chydwybodol, maen nhw'n gallu cynhyrfu bobl, yn nhw? Odyn, maen nhw'n gallu cynhyrfu teimladau rhyfeddol o fewn pobl, calonau pobl, a hynny gyda'r amcanion gorau, odyn. Ond heb yr Ysbryd Glân, 'na'r peth. Heb yr Ysbryd Glân, heb ddylanwad a bendith o'r Ysbryd Glân, mae'r cyfan yn ofer. Cyfan oll yn ofer. Y cyfan yn ddiweddu mewn methiant, oni bai bod e'n cael arddeliad yr Ysbryd Glân. Free as the wind. That's how the saying goes in English. And so it is with the mighty workings of God through the Holy Spirit. And isn't that a very, very humbling and solemn thought for us this morning, that we are all of us, even as far as our salvation itself is concerned, entirely in His hands? Can't do anything about it. Ac yna, wrth gwrs, mae'r gwynt yn gweithio mewn ffyrdd amrywiol hefyd, yn dyw e? Don't you think that this text, it was intended to show the different ways, the varied methods which the Spirit of God works in the lives of people? Mae'r gwynt yn chwythu lle myn. Think of the different force and strength of the wind to begin with. I remember back, I think it was last Monday, you could hardly stand up, the wind, the rain and the wind, it was lashing down. But it doesn't always blow as it did last week. Lovely today. And there are times when everything is still and calm, when everything is quiet and peaceful, and you can hardly feel the wind at all. And it's the same at times with the Spirit of God. Wel, weithiau, odi, mae'n dod fel corwynt, a rushing mighty wind, ac mae'n gallu codi pobl yn ei nerth. And no doubt many people have. Many people can testify to the fact that they've had dramatic conversions like that. But for others, it doesn't work like that for all. Others, it comes so gently that they can't tell when the Spirit of God first came. For they can't say exactly when they gave their hearts to God, as it were. They can't relate to any dramatic happenings, but they can say with all conviction and be comforted by the words this morning, "One thing I know, whereas I was blind, now I see. Lle roeddwn gynt yn ddall, rwy'n gweld yn awr." A chi'mod mae rai weithiau, yn anghywir dwi'n credu, mae rai yn dyheu ac yn dymuno gallu adrodd hanesion am dröedigaeth ysgytwol, falle. Ond chi'mod, os nad ych chi wedi profi rhywbeth fel yna, pidwch becso. Pidwch meddwl eich bod chi'n llai o Gristion achos bod chi heb gael profiad ysgytwol fel yna. The Spirit of God will always choose its own way of operation. And if it's the true wind or Holy Spirit, remember that it's just as saving and effective in its gentleness as it is in its might as well. Os ych chi wedi cael eich arwain at groes Calfaria, cofiwch, byddwch yn ddiolchgar os oes dim ots sut ych chi wedi cyrraedd yno. Os gallwch chi ddweud gyda gargyhoeddiad y bore yma, "Iesu, fy mhroffwyd i a'm pen, fy offeiriad mawr a'm brawd, fy mywyd i, fy ffordd, fy nod." Gallwch chi fod yn sicr taw dim ond ysbryd Duw sydd wedi arwain chi i'r fan honno. Diolch iddo. And again, the wind doesn't only differ in force and strength, but it differs in direction as well, doesn't it? In direction. In the same way as God's Spirit comes in from different directions. Weithiau, cofiwch, mae'n gallu dod o enwadau penodol. Think back to the great Protestant revival. Martin Luther, John Calvin, and the like. The Holy Spirit, it was certainly at work there from that particular direction. And bywiocáu'r eglwys, enlivening and renewing the church. Meddyliwch am y diwygiad Methodistaidd gyda ni yng Nghymru. Daniel Rowland, William Williams, Howell Harris a'r brodyr Wesley yma yn Lloegr. Roedd e fel petai ar un adeg, roedd yr ysbryd dim ond yn gweithio trwy Methodistiaid. Ond oedd e'n gorlifo, wrth cwrs, mewn i lefydd eraill. Chi ffili caethiwo'r ysbryd fel yna. There are also different qualities and virtues associated with the wind. Few people appreciate an easterly wind, I'd say. All of us like a southerly wind. "Blow the wind southerly." Remember that? A lovely song with, beth oedd enw ddi? Kathleen Ferrier. "Blow the wind southerly." No one likes a northerly wind, I'd say. Whilst a gentle westerly brings freshness and energy and vitality if it's not too strong. Yeah, certainly the Holy Spirit has different qualities as well. Now, I've spent more than usual on my first point this morning. Don't worry, the second is very short, very brief. I'm going to touch on my second. The similarity and the parallel between the effects of the Holy Spirit and the effects of the wind. "You hear the sound of it. You hear the sound of it," says the text. Yr wyt yn clywed ei sŵn. And you certainly do as far as the wind is concerned, don't you? You can hear the wind. It's nice when you're wrapped up warm in front of the fire, hear the wind blowing. But then the wind does much more than just make a sound, doesn't it? It produces results. And so does the Holy Spirit as well. Now, the wind is a great leveler, especially in a storm, isn't it? It'll bring down that which is too high. And the same can be said about the Holy Spirit. It makes all the high and self centered and proud people become low and humble, or should, at least, if it's working properly and working in their lives. Yn darostwng ben y balch i lawr ac yn codi'r tlawd i'r lan, fel mae'r emyn yn dweud. But there's no need for you to fear. There's no need for you to fear the Holy Spirit, even if you are a bit proud and self-centered. Because as the same way as the wind, the Spirit purifies the atmosphere. It clears the air, as we say. Don't we say that often with the wind? In regard to the wind, it clears the air. And have you noticed how helpful and useful the wind is to those who take advantage of it? to those who harness the wind's power. Wind-powered energy. A peth mawr dyddiau yma, on'd yw e? Un o buzzwords. And the Spirit of God, the Spirit of God is a mighty helper to those who harness and use its power to their advantage. And in drawing to a conclusion, something which strikes me about the wind as well is how completely and utterly dependent we are on the wind, inasmuch as we're all at its mercy, aren't we? We're all at the mercy of the wind as to the time it comes, the time of its blowing, to its strength and power and direction, as I mentioned earlier. And we may not need the wind anymore to fill the sails of ships. It was essential years ago to fill the sails of ships to travel on water these days. But you can be sure of one thing. We will always need the Holy Spirit in order to travel right along life's journey. Mae yna emyn hyfryd gan Siôn Aled, mae sawl un, sawl emyn hyfryd gan Siôn Aled yng Nghaneuon Ffydd. Ond yr un hwnnw sy'n sôn am lenwi hwyliau'r eglwys yn y gwynt, geiriau addas i adael gyda chi ar fore Sul y Pentecost fel hyn. O llanwa hwyliau d'eglwys yn gadarn yn y gwynt, sydd heddiw o Galfaria yn chwythu gynt a chynt, mae'r morwyr yma'n barod a'r capten wrth y llyw, a'r llong ar fyr i hwylio ar lanw ysbryd Duw. Ac er gogoniant i enw'r Tad a Mab a'r Ysbryd Glân y bore yma, a phob bore arall. Amen. Ac fe ganwn ni i ddyweddu geiriau eraill addas iawn, geiriau H.T. Jacob, o na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto, fel bu'n y dyddiau gynt drwy'n gwlad yn rhuthro, nes siglo muriau'r tŷ a phlygu dynion cry o dyed o ddifri, mae'n bryd i'w deimlo. 594. Awn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. O Iesu, dyro nawr i ni sydd ar y llawr, rhyw brawf o'r arlwy fawr, byth, byth na dderfydd. Ac yn awr bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.